Mamba soda afuna kumangenera. Lero timayembekeza mwe mukhaye muni ku police. Ineso ndikungomva. Ineso ndikungomva kungoona kuti khangati akuti mwakuti koma ine sina uzidwe china chilichonse ende ine ndilipo ende ndikudziwa kuti sina lako china chilichonse ayi ende ndikupitirizabe ntchito yanga kugwira yomuteteza Peter Mutharika ndipo ndidzamutetezabe ndipo ndikanamuteteza palibe munthu amene angandiopseze chifukwa choti ndikutani ndikunteteza Peter Mutharika iyayi ndi ntchito imene ineyo ndinalolera kuti ndikhoza kufa ndikhoza kumwalira chifukwa choti ndikunteteza Peter Mutharika ende amalawa ayembekezere kuti Peter Mutharika sangapangidwe chipongwe ndipo sizingateke ngati ifeyo tilipo siziteka ndipo ndikubwerezaso sizingateke kuti simukazipereka ku police iyayi nkhani imeneyo ine sindalandire ukakhala kuti munthu ukufunika umauzidwa umayimbiridwa foni ukufunika akakuitana munthu sujomba posachedwa apana ndiyitana kuti ku police komweko pa 3 ndinapitako atandiuza kuti ndipite posachedwa pomwe pa police omwewo anandipanga attack pa Shoprite posachedwa pa police omwewo anandipanga attack ku Lilongwe dziko sili kudziwa zonsezi kuti chuma chitika ndi chani koma tsiku lina lake ndati tsiku lina ndizamaliza mawu ndikuvomera adi fumu yanga ndatsiradi chifukwa anthu achi ngosamva fumu pamudzi imakhala imodzi ndipo mfumuyo ndi asukufuna kaya ukufuna koma mfumuyo ndi mfumu basi kuti idzachoke ufumuwo ndekuti yamwalira adzabwera wina sono kuwauza anzathuwa kuti iyayi izi musachite panganizi sadamve ndedzulo ngati munamva kuti utsi unatuluka umaso ngochepa sadati ndipo ndunena zoona chifukwa iwowo akadakhala padzana akadabwera kuno fumu yanga kudzakuuzani kuti ife mwana wanuyu adachimwa ndi ameneyo tikummanga mukamva kuti tammanga musadabwe zimene adachimwa ndizi koma sadachite ino mukangomva ma TV ndi ma radio nolomani ngati panadolo mama masana madzulo ngati panadolo lero kungu agwira pang'ono akadakanga difenda akadamwaliratu mulungu anatidalitsa timphamvu nkona tikupezeka lero tili moyo nde akangobwera mungu auza kuti pepani muchiteso muja munkanchitira nzanu ngati mudabwera kwa ife kudzatiuza tikulandirani khalani yako fanda kusowa mtendere koma sanati tikhalirana aya musipi ndikuchenjezeni polisi imene mukuinyadira leroyi kungoti inu mwaluza ndi ma seconds yonse imanguti wa kwa Peter Mutharika ndipo ndikukuuzani ndi ntchito yanga ya usilikali ndi ntchito yanga